Hai bansa Aceh, bék lalée that. Bék lalée that tameupartai, bék lalée that ngon raseuki, ngon bantuan. Tapike bék ôk di Aceh bagaimana keu agama. Ureuëng syiek meutuah yang berbahagia, mulia para pengunjung dakwah, mi dan ayah, adik-adik lôn tuan, gurée-gurée yang berhadir, juga mulia kepada gurée baik pimpinan dayah atau pimpinan balai pengajian, yang intinya geutanyoe ka trok keunoe mandum. Mudah-mudahan dengan segala daya dan upaya, mari sama-sama kita sukseskan acara nibak malam nyoe beusesuai dengan hajat dan niat geutanyoe bersama. Amin ya Allah ya Rabbal Alamin. Ummi, droeneuh watée neungieng telepon lôn, keupeue jeuet neukhém? Keu jeuet. Droeneuh peunasaran, satu bulan yang lalu memang ka lheueh na ultimatum atau pengumuman, nyoe pendakwah Teungku Putéh. Teutrok keunoe ikheun lé awak nyoe, kabeh putéh nyan. Ai gohlom tabi saleuem taék ka ikhém ureuëng. Karab hana mampu peugah ilôn. Jadi, droeneuh terkecoh dengan gamba. Teuneuk gamba putéh, mulus, licén, keudeh teuta asli, sang jalan gohlom lheueh na ureuëng. Ha? Nyoe lôn peugah secara singkat-singkat mantong, eh? Nyoe droeneuh bék terkecoh. Nyoe uroe teuk pih nyoe keuneuk pilkada, bék terkecoh ngon gamba. Eh? Nyoe ilôn nyoe hana peue, hana peue hireuen, nyoe keunong beudak siang malam ka jimulus cut. Watée nyan. Eh? Watée pilkada ndeh nyoe kon tertipu dum kan? Pancuri-pancuri tujoh ka keunong bajée tong kulok Aceh ndeh. Nah, ya. Ya, nyang keunong, nyoe ija reudak nyoe peue neupiké droe pakaian teungku, macam-macam ka son na pakai. Ya, awak nyoe nyang ceumucu-ceumucu pakai nyoe lu, nyoe lu. Jadi kan ada tu beda lé. Meunyoe ija reudak, ija reudak Saidina Umar lah. Ya, hai tutong Ka'bah. Ka'bah tutong. Ijak Saidina Umar geucok ija reudak geutik meunan leuen. Nyan ija reudak. Ija reudak tanyoe inoe pane droe. Ban tatik tapiké leuen meutamah raya hua pun. Ridak keu pangkai. Ha, janggot ngon teumipén. Kek serban untuk meulakée-meulakée. Mat tungkak tikrek ngon poh-poh athée. Nyan awak nyoe cukup icah hai bahasa nyan. Ya? Ilôn mi nyang neueu malam nyoe walaupun hi geujalan gohlom lheueh. Nyang teunak-teunak bak Facebook nyang keu nyoe ureuëng. Watée neubuka TikTok, engkai teumeunak awak nyoe diteunak lôn nyang keu nyoe. Pendakwah malam nyoe adalah ureuëng nyang kayée miteunak bak media nyang keu nyoe. Awak nyoe hana galak keu lôn. Sabab teupeh keuneuk bu nyoe. Talarang main TikTok, ka beungéh nyoe. Nyan keu icah. Ban-ban nyoe cit macam tu, macai peulaku tu. Klarifikasi, nyan cit langganan. Langganan. Awak nyoe jinoe tujuan ineuk jatuhkan nama ulôn tuan di Aceh. Nyang beuteupeue droeneuh. Nyoe kiban cara Teungku Putéh kita sudutkan. Taseumalée. Ha? Ai peugah lôn hana beuet di Aceh. Kon ureuëng dayah. Hana tamong alumni. Ya, mari sama-sama kita bangun untuk menyudutkan Teungku Putéh. Tapeugét acara taseumalée. Bri nonton ban seluruh Aceh bék na soe undang lé. Ya, neu, ya kan? Heran. Keupeue cit pakaian meuhie gét aulia tujoh deh. Maka jih hati-hati lôn sampaikan. Makin mereka jatuhkan, lôn seumakin geupeuék lé Allah. Lôn gohlom teumakot ngon. Jadi pike lôn hana pasukan, hana pergerakan nyang sajan lôn, hana. Meunyoe beureukat na Abu di Blang Bladeh, Allah yarham, luasan kubu droeneuh nyan. Ya? Nyan sai teuntang di lapangan, lôn kheun lôn jak tapeutepat teungoh. Ho tajak u Blang Bladeh, teudong nafah ureuëng. Iteupeue Abu ka geuwoe bak pah uroe nyoe macam cara iseurang lôn untuk ijatuhkan, lôn gohlom pernah takot syedara lôn. Neupakat ureuëng ju ban saboh Aceh untuk neujatuhkan lôn, nyang namun dakwah tetap saya sampaikan. Nyan bék droeneuh ban pike enteuk, oh, Teungku Putéh nyan, bang kata gertak atau kata seumalée ka jatuh, piôh syara. Itamong WA bak lôn nan teupeue. Itamong WA. Hai Teungku, neupiôh keudeh droeneuh, peue neujak dakwah meuileumé tan. Ha? Hai bi dakwah lôn hana ileumé. Gobnyan nyang na ileumé pih tan soe undang. Cit gara brok até. Asai ka hana soe undang, ieu toh-toh nyang viral. Oh, jatuhkan. Ha? Bék ngon peujatoh gob droeneuh nyang mita viral. Bék neukalon gob ka viral nyang ngon ureuëng nyan yue mita salah, jatuhkan, peuék nan droe. Akai lahab nyan. Ha? Dan bék neujak beureuhenti lôn pidato, Teungku meutuah. Hana lôn cok peunutoh bak droeneuh, bak ulama Aceh. Lôn cok peunutoh dakwah. Meunyoe trok Abu di Blang Bladeh, peu kheueh seucara lumpoe atau seucara rahasia, nyan saya tidak tahu. Teukeudi geukheun lé Abu, "Kuputéh, ka jeuet neupiôh droeneuh dakwah," barô lôn piôh. Meunyoe kon nyan hana peue nyang meukaôi-meukaôi nyan. Ha? Toh nyang hana neubi sampaikan, nyan nyang akan kusampaikan. Karena meunan lôn cok sumpah jameun. Na nyang peugah bak komentar, "Eh, teungku nyan nyang geupeunan teungku klarifikasi." Iboh nan lôn teungku klarifikasi, karena siat klarifikasi. Droeneuh ilham. Bèk-bèk ka teupèh kanat bu kayue lakèe meu'ah. Ka neupeugah ju Aceh ke Jakarta droeneuh. Saya pada saat ini merasa lôn, watèe seumalèe, watèe teunak, lôn merasa teungoh ikab lé asèe pungo, Teungku. Nyan lôn teungoh ikab lé asèe pungo, maka jih lôn hana reuncana jak kab asèe pungo. Kuiem droe ku mantong, ka ikab lé asèe pungo, ka keuh tameulakèe bak Allah, asèe-asèe nyan bèk lé pungo, ka abéh. Nyan meunyoe muphom bahasa. Jadi lôn bèk neupike lôn lawan droeneuh, hana peureulèe. Abéh peutri-peutri tan jeuet keu buet. Ya, misi terus kita jalankan. Bagaimana dakwah Rasulullah? Ngon aneuk batèe dong. Ha, itanyoe na cit lé diundang ibu-ibu. Ibu-ibu ngon sie leumo lom. Ipeumulia ngon abéh. Watèe lheueh dakwah jok seudeukah. Rasulullah gohlom abéh dakwah, aneuk batèe seudeukah. Rasulullah ngon aneuk batèe, Teungku meutuah. Tapi bukan berarti harus geutanyoe hentikan perjalanan dakwah. Ateueh keubeunaran terus kita sampaikan, ureuëng syik meutuah, ayah yang berbahagia. Toh geukheun ureuëng além. Ureuëng além ramé, Teungku meutuah. Nyoe beu-ék neupilah, neubagi. Toh geukheun além, ulama, alimaini, ya, tajamak ulama, ureuëng nyang meulaôt-laôt akan ileumèe. Ureuëng le that ileumèe, geuteu'oh peuphom bahasa kitab, geuteu'oh makna kitab, geupeugah huköm gohlom salah, ulama. Ulama, nyoe umum tapeugah lé ulama. Ha? Enteuk bèk taeu salah jalur, ban taeu salah jalur tapeugah pane ulama lagèe-lagèe nyan, nyan salah nyoe. Asai salah jalur ulama hana geusé, teutap bak neuduek droe. Umpamanya lôn, umpama lôn dijuluki sebagai ulama, orang alim, nyoe umpama lôn. Saboh uroe neukalon lé droeneuh. Lôn korupsi atau lôn cu atra gob. Nauzubillah, ya Allah. Bak neuduek-duek neukheun lé droeneuh, "Teungku Putéh nyan ulama. Atra gob geucu, pane ulama?" Nyan hanjeuet meunan, Teungku meutuah. Walau profesi geuh nyang galak geupajoh hareuem, itu kalimat ulama gohlom bergeser, mantong bak neuduek droe. Itu masih ulama. Beurangkapeue jeuet geukeureuja, dasar ilmu nyan ulama. Ngon ileumèe bunoe, nyan julukan ulama. Alèh nyan baru teubagi. Ulama terbagi dua. Nyang peugah kon lôn. Enteuk neukalon, Teungku meutuah. Dalam kitab Ihya Ulumuddin juzuk yang pertama. Enteuk neukalon peue atra neupeugah lé Imam Ghazali nyan. Ada tipe-tipe ulama yang patut untuk direndahkan. Nah, dalam Ihya neukalon. Tapi geutanyoe bèk brok até teuh. Nyang inti taneuk peugah adalah ulama terbagi dua. Ada ulama, yaitu yang menyelamatkan umat untuk akhirat, geupeuna deungon ulama syariat, ulama akhirat. Nyang saboh teuk geupeuna deungon ulama su'. Ulama jahat. Nyoe beu-ék neupilah, ureuëng syik meutuah, ayah yang berbahagia. Toh ulama yang menyelamatkan umat atau yang tapeuna deungon ulama akhirat, toh deungon tapeuna deungon ulama su'. Nyang toh ulama arif billah, ulama yang penyelamat umat untuk nanggroe akhirat. Itu adalah ulama yang takrif daripada ulama tersebut, ma lam yukhalitu sultan wa yudakhilu dunya. Dun ingat, hana bak ulama nyan yaitu geumadé meudahoh bak peumeurintah atau bak raja. Wa yudakhilu dunya, dan tiadalah pada ulama tersebut kecintaannya kepada dunia. Teuma ulama su', Teungku, nyang keu nyang meuseubut tanyoe. Tapi alhamdulillah, ureuëng syiek meutuah, ayah yang berbahagia, kita bersyukur kepada Allah Subhanahu wa Taala, geutanyoe sabe dalam bimbingan para alim ulama karena teringat ke Aceh, teringat kepada syariat agama. Siapa yang berperan? Alim ulama. Makanya jangan sesekali geutanyoe rendahkan ulama. Lôn pernah dicecar beberapa tuduhan di Aceh bahwa mereka mengatakan bahwa Teungku Putéh RK adalah orang yang melawan ulama. Nauzubillah. Gohlom pernah, Teungku meutuah. Lhée droe ulama tuha Aceh saya datangi dan mengambil sumpah. Terakhir na lôn langkah bak Abu di Samalanga. Nah, kali lôn sampaikan bahwa visi misi saya dalam perjuangan dakwah itu untuk membentengi para alim ulama yang ada di Aceh. Nyan visi misi, Teungku meutuah. Walaupun neupeugah droen lôn lawan ulama, kon, Teungku meutuah. Lôn adalah benteng pertama untuk keselamatan ulama. Ateueh nama geupeugah bab agama, syariat agama untuk keselamatan umat, ulama tersebut benteng pertama Teungku Putéh RK. Nyan kon haba. Oh, meunyoe kon, droeneuh na misi droeneuh. Kaseb, Teungku meutuah. Kaseb. Takalon ka 18 thon ka Aceh dalam perdamaian. Peue atra na tinggai? Peue atra na tinggai? Seharusnya geutanyoe tokoh hari ini, geutanyoe nyang na ulée di Aceh, pakai ulée droeneuh untuk membuat satu persatuan dan kekuatan yang kokoh untuk Aceh. Nyan seharus jih payah taseumike, Teungku. Cuman nyang ramé uroe nyoe kan partai droeneuh. Nyan hana peue icah na, Teungku meutuah. Ilôn nyang hak lôn sampaikan, lôn sampaikan. Nyang masyarakat bék lé meupeuleubô. 18 thon ka lheueh damé, peue atra? Nyoe karab meulayi lom. Siat teuk nyang bimbing ulama, na nyang jak sajan ulama poto, ha, ulama nyoe sajan lôn. Ulama nyoe geudukong lôn. Bék lé tajak libatkan dalam hal nafsu droeneuh. Droeneuh mempunyai nafsu yang memang ambisi yang luar biasa. Jinoe untuk menuntaskan nafsu droeneuh, haruskah kalian melibatkan alim ulama atau kalian korbankan ulama? Kaseb, Teungku meutuah. Takalon dari jameun kon ureuëng hina ulama, ureuëng caci ulama, bansa droe teuh. Pajan sadar geutanyoe ureuëng syiek lôn? Nyan baroesa ngon vaksin kiban iteunak ulama nyoe, nauzubillah ya Allah. Bék jeuet meulaén. Ha? Tanyoe hana tateupeue, Teungku meutuah, ka lheueh tateunak ulama. Tabayangkan laju meunyoe teukeudi kon kareuna ulama di Aceh kon lagée nyoe, Teungku meutuah, tanyoe. Sungguh akan tameutina babah taloe reuôh, naudzubillah. Ngon na ulama lahé geutanyoe ureuëng syiek geutanyoe geumeunikah secara Islam. Neukalon perjalanan Aceh tempo dulu. Untuk apa kita cerita tempo dulu? Geutanyoe meunyoe peureulée keuneuk maju, ngieng sejarah u likot. I likot apa dinyatakan? Kenapa Aceh sampai diangkat salut oleh negara-negara luar? Pakon? Karena kentalnya keislaman dan penuh dengan kekompakan di Aceh. Hanya di Aceh harapan geutanyoe tingkat-tingkat gampông beukompak, bék lé bicah. Nyoe lheueh damé nyang na lahé dum partai di Aceh. Ngon partai, Teungku meutuah, meukotak-kotak ureuëng, jameun kon ka lheueh kupeugah atra nyan, tan soe deungoe meusaboh. Hah? Kana lheueh damé, kana partai lokal nam padum boh, nyoe nam tamah padum boh teuk. Nyan teuk nyang pro keu oren, beungéh keu mirah. Nyang pro keu mirah, ka hana pro keu oren. Beungéh keu ureuëng dayah, ka hana paih keu peujuangan. Hah? Bumbut laju. Lôn teuh lôn kalon pergerakan Aceh hari ini sedih. Pakon meunoe ka bansa lôn lagée hi bansa deuk. Lagée bansa nyang hana pernah rasa keunikmatan lé ka keudéh. Peugah laju partai beuleu-leu hana meudaleh, hana meudaleh. Neuingat kunci dasar, lôn kon ureuëng benci kepada ulama. Itu nyan nikmat nyan. Bék meukaneuk hah laju watée neupeugah haba droeneuh. Oh, masalah saya ingin anda jatuhkan, silakan. Pakat cara-cara neuh. Neufitnah lôn bak media ju neujatuhkan, itu silakan. Yang namun perlu anda ingat, dakwah untuk menyampaikan kebenaran akan terus saya sampaikan, saya lakukan ateueh izin Allah Subhanahu wa Taala. Nyan kon problem bagi lôn. Ya? Itu ingat ureuëng siam dua yang berbahagia. Nyang neukalon teuk partai ukeue nyoe lé tameuklok. Beureukan hase ipupok geutanyoe. Ipupok. Oleh nyan tokoh masyarakat. Ipupok ngon Pak Geuchik. Pak Geuchik ngon masyarakat. Geutanyoe lam rumoh tangga. Ureuëng chik keu aneuëk, aneuëk keu ureuëng chik, adoe aduen ka bicah kongsi ngon gara-gara partai. Kali nyoe, teungku ngon murit, murit ngon teungku, gurée sabe-sabe gurée ka payah meuseuliseh, salah piléh kon syedara. Nauzubillah, peue teuma ka tapeubuet. Nyan eu. Hana peue neungieng teuh lôn. Iron tinggai di dataran tinggi nyoe. Ipike lé awak nyoe baroesa kan kabeh banjir nyoe kan? Nyoe teungoh beungéh Allah, peugah laju puang galak. Ha? Mulai bak tapike droe teuh ureuëng leubeh. Lôn na iéleumé dua krek. Ha? Mubu laju puang galak. Tapike Allah keunan teungeut. Sigoe geubalot keu mandum teungku meutuwah nyoe. Ha? Teungoh taeu Turki gempa. Teungoh taeu Turki gempa, Jayapura, Papua. Ha? Teungoh gempa. Luar biasa runtuh bangunan. Ha? Tidak menutup kemungkinan bahwa atra nyan geujok contoh gambaran oleh Allah kepada bangsa Aceh. Hai bangsa Aceh, bék lalée that. Bék lalée that tameupartai, bék lalée that ngon raseuki, ngon bantuan. Tapike bék ôk di Aceh bagaimana kah agama. Nyang geulantoe geukheun lagée nyan lé Allah. Han sadar lalée cit, sabab nyoe ka leupah muet péng bantuan, ka lalée mata-mata ka lagée ureuëng keunong mabök ganja. Ka leupah muet. Inoe meuseunoh-seunoh teuh keu péng. Agama tan soe pike lé di Aceh, hana soe pike teungku meutuwah. Aci cok visi misi uroe nyoe soe na darah selaku tokoh pimpinan di Aceh. Ci peugét persatuan beukompak geutanyoe mandum untuk tategakkan kembali syariat agama Allah di bumi Aceh. Soe na darah? Hana. Sabab pike mandum keu pruet. Nyoe inoe. Kelompok jih pike pruet droe, kelompok jih pike pruet droe. Nyang ideh peuseulamat keuluwarga droe, ideh peuseulamat keuluwarga droe, ideh pike keu syedara ma droe, ideh pike keu syedara ma droe. Agama lagée aneuk yatim. Agama di Aceh lagée aneuk yatim. Nyan ingat. Hana soe pakoe teungku meutuwah. Pane soe pakoe lé? Tokoh-tokoh politik itamong gampông jak mita dukungan teungku meutuwah. Tokoh-tokoh agama tamong gampông jak mita sumbangan teungku meutuwah. Pat beda teuma. Nyang pih lalée, nyang tipe mita sumbangan, mita sumbangan, nyang mita dukungan, mita dukungan. Agama soe pakoe? Ci pike, ceureuna keumbali pikeran-pikeran geutanyoe bansa. Meunyoe kon deungon beusatu, hana peue meulumpoe Aceh nyoe teudong lom keudaulatan. Peusan Allah yarham di Blang Bladeh, peusan. Neuingat nyoe. Ha? Walaupun kana cercaan, ka ilôn kana ancaman bak WA. Teungku lam dakwah bék that neupeugah-peugah peusan Abu Tu. Bék peugah-peugah. Ngat jih imagun laju awaknyan dalam bruk ruhueng, ha? Imagun laju ngon Abu. Ilôn peusan ulama tetap saya sampaikan. Karena memang neupeugah, nyoe neusampaikan teuk lam dakwah. Nyan bagaimanapun uroe nyoe ancaman ateueh lôn tetap saya sampaikan. Kheun Abu, peubuet laju untuk kemaslahatan Aceh. Tapi usahakan bék lé ru darah bansa nyoe ateueh bumoe mulia. Bék lé bulut bumoe Aceh deungon darah-darah bansa Aceh. Bék lé. Nyan peusan ingat. Bék lé peugét keukacauan, pertikaian, adu domba, perang saudara, tolong dihentikan. Adapun geutanyoe mandum saboh yah teuh. Mangkiban cara Teungku teucok Aceh. Cok Al-Quran, lop surat Al-A'raf. Bagaimana Allah mengatakan, "Walau anna ahlal qura amanu wattaqau," apabila lam saboh nanggroe ureuëng beutôi-beutôi meuiman kepada Allah, amanu wattaqau, dan beriman beutôi-beutôi kepada Allah, "lafatahna alaihim barakatim minas sama'i wal ard," maka Allah akan geucurahkan ubena nikmat-nikmat Allah nyang na di ateueh langét geupeuha, geupeuro lé Allah u Aceh. Ha? Nyang na dalam pruet bumoe, nyang akan geubuka lé Allah meulimpah ruah. Apalagi di Aceh memang tanoh nyang cukup subur, tanoh mulia Teungku meutuah. Meuh hana teupat-teupat, minyeuk hana teupat-teupat dum di Aceh, luar biasa. Geutanyoe sagai lé lap uroe nyoe ureuëng syiek lôn. Pakon han tatem bersatu geutanyoe? Pakon han tatem peukokoh akan keimanan dan ketakwaan geutanyoe kepada Allah? Sesungguhnya Aceh nyoe adalah milék geutanyoe bansa Aceh untuk geutanyoe nikmati Teungku meutuah. Ka padum ploh thon ka hasil bumi Aceh orang lain yang menikmati. Geutanyoe Aceh tidak lebih lagée ibarat sidom nyang karom boh rambot. Tanyoe Aceh, hasil bumoe droe teuh, bansa droe teuh, tapi hasil gob pajoh. Icok hasil Aceh iba di Jakarta, itagun lé awaknyan. Iboh lam rantang Teungku BO jak puwoe keunoe u Aceh, nyang keunyan sabe-sabe geutanyoe. Hah? Bék lé asie ngon keunong peungeuet Teungku, bersatu mantong ka jeuet. Ilôn takot-takot singoh pertikaian nyoe akan semakin menjadi-jadi dengan ajang pilkada nyoe. Nyoe akan bicah geutanyoe Aceh. Igoe prok-prok jaroe itamong laju Teungku meutuah. Hana lé, hana lé keukuatan Aceh. Preh reulée di geutanyoe mandum. Ha? Nyang malém, nyang peumalém-peumalém droe sagoe rot deh. Nyang peugah gob hana malém sagoe rot deh. Nyang peupacép gob sagoe rot deh. Mandum ka meukelompok. Bukan hanya tingkat daerah. Peucit sampai tingkat bak duson. Utak mandum ka keu utak péng Teungku meutuah. Dek pike nyoe ka ngeri kali nyoe. Hana ngeri, mandum meugamba keu péng. Tingat droeneuh dakwah lôn thon 2017 lé 2016 ka tuwoe lôn. Ha? Nyang paleng ramé di Aceh Teungku mana lagi? Na tingat na? Teungku mana lagi? Iroe ku teumakot ku. Teungku mana lagi ketika itamong kaphé keunoe u Aceh. Ijak bak Teungku mana lagi, ya peutaba péng Teungku meutuah. Péng ipeutaba. Teungku ini mau Teungku? Ada lagi? Teungku mana lagi? Ho nyang geujak, ada lagi, ada lagi. Peusapat laju ubena. Igob visi misi teutap untuk ipeukaphé aneuk keuturonan Aceh. Centang peureunang singoh huköm-huköm Islam di Aceh. Siapa yang bertanggung jawab? Ci pike siat. Bék pike tanyoe han geutanyong lé Allah. Maka lôn salut Bapak Geuchik droeneuh. Ha? Kôb jai KK lam gampông droeneuh sampai 1000 leubeh. 6000 jiwa. Tapi insya Allah beliau langsung terjun dan mengumumkan peraturan-peraturan tentang datangnya bulan suci Ramadan. Saya sangat salut. Nyang lagée nyoe geuchik-geuchik Aceh dak meujeuet beukompak. Dan apabila na peugét acara-acara Islam, hari-hari besar Islam, bangkit geutanyoe mandum. Nyan marcon-marcon jangankan ureuëng pakai, ureuëng-ureuëng meukat pih crok sigoe. Ci meunyoe na darah. Dan kami himbau kepada pihak kepolisian, nyoe dak jeuet, dak jeuet. Drop. Bék lagée mafia sabu nyang uroe nyoe berkeliaran di Aceh. Ha? Hai mungkin kon hana idrop, hana ituri kadang. Ha? Bék tapeudaleh keu awaknyan pih, awaknyan hék pih uroe malam dinas. Gét-gét geutanyoe, ini kita perlu bertindak, wahai masyarakat Aceh. Bék neujak iem. Watée takalon ka mulai keundo. Oh, nyoe ka mulai keundo penanganan tentang mafia sabu. Kita masyarakat bisa bangkit. Jeuet. Meuturi droeneuh, neutusoe-soe mafia sabu di Aceh. Asai peudong moto plé bensin teut, layak ramai. Jai that-that ka di Aceh. Lôn pernah di WA diancam lôn, Teungku bék neukheun-kheun keu kamoe. Sang-sang mulia keu raya. Na ijok sumbangan keu dayah. Dayah teuh hom lé dayah ideh di langét hom. Ka meupeuteueng-peuteueng laju. Hana soe peugah lé. Ha? Sai ka ijok leumo dua boh keu kurubeuen. Ijok leumo eunteuk babah uroe acara maulid. Ka seungab. Habéh ayeue ka, haleue hareuem bék lé meuturi. Maka jih mi meutuwah ayah yang berbahagia, momentum kita peringati hari Isra Mi'raj. Buet lé Isra Mi'raj Teungku. Teungku meutuwah ayah yang berbahagia, Rasulullah sallallahu alaihi wasallam neupeugah dalam saboh hadis, "Inna Rajaba syahrullah, wa Sya'bana syahri, wa Ramadana syahrul ummati." Adapun buleuen Rajab nyan adalah buleuen Allah. Buleuen Sya'ban buleuen lôn, kata Rasulullah. Demikian buleuen Ramadan itu adalah bulan yang dikhususkan kepada umat Nabi geutanyoe yang mulia Rasulullah Muhammad sallallahu alaihi wasallam, hana kepada umat-umat yang lain mi meutuwah. Nyoe buleuen-buleuen mulia. Allah geupeugét buleuen 12 buleuen. Nyang pertama, buleuen peue? Peue? Peue lôn treun keunan? Allah neupeugah buleuen 12 buleuen. Pertama peue buleuen? Peue? Muharram. Ci neukheun sigoe, lôn peugah jaroe mantong.